Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini ya Fran. Sekarang ya Fran mau unboxing apa? Selem. Ya Fran mau unboxing selem. Selemnya warna apa ini? Merah. Oh, warnanya orange. Coba sini lihat. Nih, ini selemnya enak ya guys. Siapa yang pesen? Harganya berapa, Dek? 50. Rp5.000. Oh, ini selemnya enak banget ini. Ini ada warna oranye, hijau, sama pink. Nih, milih yang mana kalian? Sini. Potong. Iya, ini nggak kotor. Ini selemnya emang ada warnanya. Kotor. Jangan kasih ke mana ya, tempat kotor. Ini harus kasih tempat yang bersih. Nih, sekarang kita mainin ya. Aku. Enak banget kalau dimainin. Suka mainin slime? Dibalik lagi. Suka kan mainin slime kan? Kok kita udah terbiasa megang slime, artinya kita udah megang ke jangan dipotong, Dek. Slime-nya potong, Dek. Jangan dipotong, Dek. Nah, kakak sambung lagi sini. Slime ini kayak cuma untuk mainan doang, nggak boleh buat dimakan, oke? Namanya juga lem, nggak boleh dimakan. Oke, nih filmnya nih. Tadi mainin lagi. Jangan lupa subscribe, terus like dan Apa pilihnya? Dan apa? Pilihnya. Dan birunya komen. Biru itu baju kamu. Nih, ini siapa yang fans sama Yeva ini banyak banget guys, sampai di luar nih ada juga yang videoin nih. Dia juga videoin Yafran, dia juga punya channel YouTube sama. Kami ikut biar bikin video aku, dia tuh ngefans banget sama Yafran. Padahal ini tempat tetangganya loh guys, dia tuh kenapa ikut-ikutan, dia anak kecil ikut-ikutan. Ikutan dia guys. Ini anak saya, ya Fran. Jadi kalau ada ikutan tetangga sebelah sana. Ini Ikutan. Dia juga. Sini kan. Apa sini main slime lagi ya. Ini main slime lagi. Main slime. Main slime lagi terus. Enak banget sih slime-nya. Glossy banget ini slime-nya. Tofu ya, Dek? Slime-nya tofu.